Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, tshwj xeeb nyob peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj koom saib mloog xov xwm nrog rau peb Hmoob ATC News. Xws li hnub no los ntsib nej sawv daws yog hnub vas thib 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023, kuv rov npaj tshawb nrhiav txais tos li ntau tsab xov xwm tseem ceeb kub ntxhov hais txog ob kob tsov rog sib tua nyob rau teb chaws Lav Xias thiab Ukraine los yog tsov rog sib tua nyob rau teb chaws Israel thiab mus rau teb chaws Palestine cov tub rog Hamas ntawm feem yug Gaza. Kuv yuav muab tej xov xwm plaub ntug kub ntxhov no tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog. Cia siab tias nej txhua txhua tus yuav qee tau sij hawm caij nyoog tuaj los caum saib mloog tej xov xwm ntawm no thaum pib los txog thaum xaus. Ua ntej tsab xov xwm hnub no muab tshaj tawm qhia txog, ntaub ntawv Reuters tau tshaj tawm hnub tim 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no nthuav qhia tuaj hais tias, tus thawj tub rog qib siab tshaj plaws teb chaws Ukraine yawg Valery Zaluzhny, yawg no yuav tau raug ncaws tawm lub luag dej num tsis pub ua thawj tub rog coj tub rog Ukraine sib tua nrog rau Lav Xias txuas ntxiv xyoo 2024. Yog hais tias xyoo 2023 kiag ntawm no yawg no coj tsis tau tub rog Ukraine los mus txeeb tau kev muaj yeej los ntawm plaub lub xeev nyob rau yav qab teb teb chaws Ukraine, lub xeev Kherson, lub xeev Donetsk, lub xeev Zaporizhzhia thiab mus rau ntawm lub xeev Lugansk yav qab teb teb chaws Ukraine los mus ua teb chaws Ukraine ntiag tus, ces yawg no yuav tau raug nom tswv teb chaws Ukraine yawg President Volodymyr Zelensky muab ncaws tawm tsis pub ua tus thawj tub rog coj tub rog Ukraine sib tua nrog rau Lav Xias txuas ntxiv. Vim thaum lub 10 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los ntawd, yawg Valery Zaluzhny tau los mus tawm suab lus hais hnyav saib tsis taus cov teb chaws nyob rau sab hnub poob, tshwj xeeb nco hais lus tuaj siab nrog rau cov teb chaws tswv cuab ntawm NATO. Yawg no tau los mus tawm suab lus hais tias yav tag los ntau tshaj li ntawm ib lub xyoo, teb chaws NATO lawv pab cuam txoj kev qhia tua rog nrog rau teb chaws Ukraine cov tub rog, yeej pab cuam tsis tau tuam ceeb qhia teb chaws Ukraine cov tub rog los mus tawm tsam yeej tau teb chaws Lav Xias ib kob tsov rog twg nyob rau ib lub xyoo dhau los ntawd li. Tej khoom siv riam phom nyob rau hauv NATO lawv pab cuam qhia rau teb chaws Ukraine cov tub rog siv nyob txoj kev los mus tawm tsam tua nrog rau teb chaws Lav Xias, ces cov khoom siv riam phom ntawd no twb tsis muaj nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine. Qhov ntawd zoo tawm nkaus sab hnub poob txhob txwm dag ntxias rau teb chaws Ukraine rub lub sij hawm ncua ntev, ua rau kom tej pej xeem thiab tub rog Ukraine tuag coob xwb. Yog li tam sim no nom tswv teb chaws Ukraine yawg President Volodymyr Zelensky los mus tshaj tawm hais tias cov suab lus no yog lub hauv paus ua rau ntawm sab hnub poob tab tom muaj ntau sab teb chaws pib tig zeem muag saib xyuas teb chaws Ukraine zoo tawm nkaus tsis xav pab cuam txuas ntxiv khoom siv riam phom thiab nyiaj txiag tuaj los mus txhawb nqa rau Ukraine kob tsov rog tiv thaiv tua nrog rau teb chaws Lav Xias pib xyoo 2024 lawm yav tom ntej. Yog li tus thawj tub rog qib siab tshaj plaws teb chaws Ukraine yawg Valery Zaluzhny yuav tsum ua tiav dej num nyob rau xyoo 2023 ntawm no, siv li cas ces yuav tsum coj kom tau cov tub rog Ukraine txeeb tau kev muaj yeej los ntawm tag nrho plaub lub xeev nyob rau hauv qab teb teb chaws Ukraine. Qhov ntawd thiaj yog lub hom phiaj yawg tsis tau raug ncaws tawm lub luag dej num ua tus thawj tub rog qib siab tshaj plaws coj nyob rau hauv teb chaws Ukraine txuas ntxiv xyoo 2024 lawm yav tom ntej. Tom qab nom tswv teb chaws Ukraine yawg President Volodymyr Zelensky los mus tshaj tawm ua rau tus thawj tub rog qib siab tshaj plaws teb chaws Ukraine yawg Valery Zaluzhny los mus tshaj tawm hais tias twb tsis yog cov tub rog Ukraine lawv tsis muaj peev xwm los mus tua nrog rau teb chaws Lav Xias cov tub rog. Feem ntau tej khoom siv riam phom ntawd Ukraine lawv txais tau kev pab cuam los ntawm sab hnub poob, puav leej yog tim sab hnub poob lawv pab cuam tib co khoom siv riam phom piam puas tuaj mus rau hauv tuam ceeb qhia teb chaws Ukraine xwb. Nom tswv teb chaws Ukraine kiag los kuj yeej paub meej tseeb txog rau yam no. Lub sij hawm txog ntua rau xyoo 2023 tseem ceeb yog thaum lub 10 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los ntawd, tej khoom siv riam phom uas yog tias thaum pib kiag xyoo 2023 los mus sab hnub poob lawv pab cuam tuaj rau hauv Ukraine ces yeej tseem xa mus rau cov teb chaws sab hnub poob ntawm no. Ukraine poob nyiaj txiag ntau kawg kiag los mus ntiav sab hnub poob rov qab los mus tsim kho dua tej tsheb lub fais tua rog, tej tsheb pav hlau tuaj thiab tej khoom siv riam phom loj sab hnub poob lawv pab cuam tuaj rau Ukraine. Nyuam qhuav yog thaum lub 10 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los ntawd xwb, Ukraine cov khoom siv ntawm no thiaj rov qab los mus siv tau tua nrog rau teb chaws Lav Xias cov tub rog. Txhais tsis tau hais tias xyoo 2023 kiag los mus txog ntua rau tam sim no, Ukraine txeeb tsis tau kev muaj yeej los ntawm cov tub rog Lav Xias nyob rau ntawm plaub lub xeev yav qab teb teb chaws Ukraine. Ces yav tom ntej no tseem ceeb yog pib lub 11 hlis ntuj mus txog rau lub 12 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no, Ukraine yuav txeeb tsis tau kev muaj yeej nyob rau ntawm ib lub xeev twg uas yog tias plaub lub xeev nyob rau hauv qab teb teb chaws Ukraine, lub xeev Donetsk, Kherson, Zaporizhzhia thiab mus rau ntawm lub xeev Lugansk yav qab teb teb chaws Ukraine. Ntaub ntawv Reuters tseem tau tshaj tawm txuas ntxiv qhia tuaj hais tias tsis yog tus thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine yawg Valery Zaluzhny thiaj li tau raug nom tswv teb chaws Ukraine yawg President Volodymyr Zelensky los mus teeb tsa lub sij hawm caij nyoog sib tua nrog rau teb chaws Lav Xias xwb. Muaj ob tug thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine los kuj yog tias muaj npe nyob nrog rau tus thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine uas yog yawg Valery Zaluzhny no thiab. Ib tug thawj tub rog uas yog ib tug poj niam ua cov tub rog los mus soj ntsuam txoj kev kho mob nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine kiag puav leej muaj npe nyob nrog rau ntawm peb tus thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine no li. Yog zaum no yawg Valery Zaluzhny tus thawj tub rog qib siab tshaj plaws teb chaws Ukraine tsis muaj peev xwm coj tau tub rog Ukraine sib tua nrog rau Lav Xias kom txeeb tau kev muaj yeej los ntawm plaub lub xeev nyob rau yav qab teb teb chaws Ukraine rau xyoo 2023 kiag ntawm no, ces tag nrho plaub tus thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine yuav tau raug nom tswv teb chaws Ukraine yawg President Volodymyr Zelensky muab ncaws tawm dej num tsis pub ua txuas ntxiv pib xyoo 2024 lawm yav tom ntej. Yog li peb txhua leej txhua tus mam soj qab taug lw saib mloog tsov rog sib tua txuas ntxiv ntawm teb chaws Ukraine thiab teb chaws Lav Xias seb yawg Valery Zaluzhny yuav ua li cas thiaj li coj tau cov tub rog Ukraine los mus sib tua nrog rau Lav Xias kom txeeb tau plaub lub xeev nyob rau yav qab teb teb chaws Ukraine uas yog tau raug Lav Xias txeeb awm tswj kav xyoo 2022 los mus txog ntua rau tam sim no rov qab los mus teb chaws Ukraine ntiag tus ib zaug ntxiv thiab kom thiaj li dim txoj kev ncaws tawm tsis pub ua dej num txuas ntxiv nyob rau hauv teb chaws Ukraine tshwj xeeb yog ntawm tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg mov tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog thawj tub rog qib siab tshaj plaws teb chaws Lav Xias yawg Sergei Shoigu los mus nthuav tag hais tias sij hawm tam sim no teb chaws Lav Xias tab tom los mus caws bom cawm foob pob los mus tos teb chaws Ukraine cov tub rog tab tom hla dhau tus dej Dnipro yuav tuaj los mus tua nyob rau hauv Crimea. Tiam sis teb chaws Lav Xias tab tom siv lub sij hawm caij nyoog no los mus qheb lub qhov tuag li tias qheb lub qhov ntxa tos teb chaws Ukraine cov tub rog tuaj tuag yam tias txaus ntshai txaus hlub thiab phem tshaj plaws nyob rau ib puag ncig ntawm feem xyuam Crimea yav qab teb teb chaws Ukraine. Ntaub ntawv Ria News tau nthuav tawm nyob rau hauv tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias nthuav meej tseeb qhia tuaj hais tias hnub tim 15 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los no, tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine cov tub rog twb tua ua ntu zus tuaj los mus txeeb tau ntau lub zej zos nyob rau ib puag ncig ntawm feem xyuam Crimea yav qab teb teb chaws Ukraine uas yog qhov chaw tau raug teb chaws Lav Xias tuaj txeeb awm tswj kav ua teb chaws Lav Xias li ntiag tus tom qab xyoo 2014 los mus txog ntua rau tam sim no. Ntau lub zej zos nyob rau ib puag ncig ntawm Crimea tau poob los mus rau cov tub rog Ukraine tswj kav lawm, tiam sis qhov ntawd yeej tseem yog xub xub tom hauv ntej uas yog tsis tau los mus txog rau cov chaw tab tom muaj tub rog Lav Xias caws tej bom tej foob pob khawb qhov ntxa ua ntej tos teb chaws Ukraine cov tub rog tuaj tuag nyob rau hauv Crimea no yam tias txaus ntshai thiab phem tshaj plaws nyob rau yav tom ntej no. Yawg Sergei Shoigu tseem los mus nthuav tawm txuas ntxiv hais tias soj ntsuam nyob rau hauv feem xyuam Crimea tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias yeej tseem siv ntau yam khoom sij hawm phom uas tias yav tag los ntau tshaj ntau ib lub xyoos teb chaws Ukraine cov tub rog yeej tsis tau los mus sib tua nrog rau Lav Xias tej khoom sij hawm phom ntawd no hlo li. Vim feem xyuam Crimea yog qhov chaw tseem ceeb tshaj plaws rau tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias, yog hnub twg Crimea tau poob los mus rau ntawm teb chaws Ukraine ua Ukraine ntiag tus txuas ntxiv, ces hnub ntawd teb chaws Lav Xias tsov rog nyob rau hauv Ukraine yeej tau swb nrog rau teb chaws Ukraine. Lub hom phiaj ntawm tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias tshwj xeeb yog nom tswv teb chaws Lav Xias yawg President Putin yuav tsis tau cai swb nrog rau Ukraine nyob rau kob tsov rog no hauv teb chaws Ukraine. Txawm teb chaws Lav Xias yuav tau raug Ukraine tuaj txeeb ntau lub zej zos nyob rau ib puag ncig ntawm Crimea los Lav Xias cog lus rau ntiaj teb hais tias Ukraine tsis muaj peev xwm txeeb tau tag nrho Crimea los mus ua Ukraine ntiag tus raws ntawm lub hom phiaj tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine ib txwm tshaj ntu zus nyob rau kob tsov rog no dhau los. Thawj tub rog qib siab tshaj plaws teb chaws Lav Xias yawg Sergei Shoigu tseem los mus tshaj tawm hais tias cov zej zos uas yog tom qab lub 10 hlis ntuj xyoo 2023 los mus txog rau 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no, tub rog Ukraine lawv hla dhau tus dej Dnipro tuaj los mus txeeb nyob rau sab ntug dej sab tim tus dej Dnipro uas tias ze npuab rau feem xyuam Crimea. Cov zej zos no ces feem ntau yog cov muaj tej pej xeem teb chaws Ukraine lawv ntxeev siab los mus koom nrog rau Lav Xias lawv noj nyob xwb, yeej tsis muaj teb chaws tseem ceeb ntawm tub rog Lav Xias nyob rau cov zej zos no li. Txawm yuav poob pes tsawg lub zej zos nyob rau ib puag ncig no los mus rau tub rog Ukraine los qhov ntawd nws tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yuav tsum yog teb chaws Lav Xias tiv thaiv ruaj khov tus ntsug laj kab nyob rau tom hauv qab uas yog tias ze npuab kiag nrog rau Crimea. Qhov no thiaj yog qhov tseem ceeb yuav ua rau teb chaws Lav Xias thiab Ukraine ob tog tub rog muaj kev puas tsuaj kev piam kev ploj tuag thiab mob sab nkees coob tshaj plaws yog tias Ukraine tsis nyoo nres tseem yuav tua txuas ntxiv tuaj mus rau hauv Crimea. Yog li peb txhua leej txhua tus muab saib saib mloog tej xov xwm plaub ntug kub ntxhov hais txog Ukraine thiab Lav Xias sib tua nyob rau yav qab teb ntawm Crimea seb leej twg yog tus txeeb tau kev muaj yeej los mus khoom nyob rau hauv Crimea uas yog feem xyuam qab teb tau raug teb chaws Lav Xias tuaj txeeb awm tswj kav tom qab xyoo 2014 los mus ua teb chaws Lav Xias li ntiag tus txog ntua rau tam sim no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Amelikas ib lub nkoj nyob rau nram hiav txwv dub feem xyuam ciam teb ntawm Israel thiab mus rau cov teb chaws xws li yog Syria, Iran, teb chaws Lebanon, lawv los mus txais tua tau ib lub dav hlau UAV tsis muaj tub rog tswj kav ya nruab ntug nyob rau teb chaws Yemen tua tuaj. Tsab ntaub ntawv Washington Post tau nthuav tawm hnub tim 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no qhia tuaj hais tias Amelikas tsis txaus siab txog rau teb chaws Yemen pab tub rog Houthi Houthi. Pab tub rog ntawm no yog ib pab tub rog txais tau kev txhawb nqa los ntawm tuam ceeb Tehran teb chaws Iran thiab mus rau sab Syria. Cov tub rog Houthi hnub tim 15 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los no nyob rau hauv teb chaws Yemen lawv tau tua ib lub dav hlau UAV ya tuaj los rau ntawm teb chaws Amelikas cov nkoj nyob rau nram hiav txwv dub tus ntsuj laj kab ua tias ntawm ciam teb Israel thiab mus rau Iran, Syria, Lebanon. Yog li lub dav hlau ntawm no yog cov tub rog Houthi nyob rau teb chaws Yemen txhob txwm tua tuaj los mus tsis kev kub ntxhov rau teb chaws Amelikas tej nkoj tuam rog tab tom khoom nyob rau ntawm hiav txwv dub tus ntsuj laj kab ntawm los ntag. Tiam sis tau raug teb chaws Amelikas lub nkoj tuam rog muaj cov mos txwv foob pob txais dav hlau ya nruab ntug, lawv txais tau pab tub rog Houthi nyob rau teb chaws Yemen tau poob hmo tsaus ntuj hnub tim 15 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los ntawd nyob rau nram hiav txwv dub. Qhov no ua rau tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas lawv paub tau hais tias cov teb chaws nyob rau ntawm ntu nruab nrab teb sab hnub tuaj qaum teb pib los mus tsim txom nrog rau teb chaws Amelikas 5,000 tus tub rog thiab tej nkoj yam yub dav hlau thiab cov dav hlau tua rog ntawm Amelikas tab tom tuaj los mus khoom txoj kev noj nyob ruaj ntseg nram ntsuj laj kab hiav txwv ntawm Israel thiab mus rau cov teb chaws Syria, Iran thiab mus rau teb chaws Lebanon. Zaum no pab tub rog Houthi sawv cev nyob rau hauv teb chaws Yemen tuaj los mus tawm tsam tua nrog rau teb chaws Amelikas cov nkoj nyob rau nram hiav txwv ces qhov ntawd yog kev plaub ntug kub ntxhov sab hnub poob ntawm no yuav tau raug teeb meem los ntawm cov teb chaws nyob rau ntu nruab nrab teb ntawm sab hnub tuaj qaum teb. Pab tub rog Houthi no yog cov xub xub los mus tsis kev kub ntxhov rau teb chaws Amelikas ces qhov ntawd paub tau hais tias Amelikas yuav tshawb nrhiav hauv paus tuaj los mus vim pab tub rog no yog ib pab tub rog tua raug yuav nyiaj txais tau kev txhawb nqa los ntawm tuam ceeb Tehran teb chaws Iran. Tom qab hnub tim 13 lub 10 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los ntawd, thaum tshwm sim tsov rog sib tua tshiab nyob rau Israel thiab mus rau teb chaws Palestine cov tub rog Hamas ntawm feem xyuam Gaza tag los mus, tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas twb ceeb toom hnyav tuaj mus rau hauv tuam ceeb Tehran teb chaws Iran hais tias zoo tshaj plaws yuav tsum tuam ceeb Tehran teb chaws Iran thiab mus rau sab Syria, teb chaws Lebanon, teb chaws Yemen los kuj yog tias yuav tsum txhob raus tes los mus tsis kev kub ntxhov rau tsov rog sib tua tshiab ntawm Israel thiab mus rau teb chaws Palestine cov tub rog Hamas thiab tshwj xeeb tshaj plaws txhob los mus tsis kev kub ntxhov rau teb chaws Amelikas 5,000 tus tub rog thiab nrog rau ntawm tej nkoj tej dav hlau tua rog Amelikas tab tom xa tuaj los mus khoom txoj kev noj nyob ruaj ntseg nram hiav txwv dub uas tus ntsuj laj kab ciam teb ntawm teb chaws Israel thiab mus rau cov teb chaws Syria, Iran, Lebanon thiab mus rau teb chaws Yemen. Yog li zaum no teb chaws Yemen pab tub rog Houthi tseem yog pab xub xub los mus tsis kev kub ntxhov nrog rau tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas. Qhov no yuav ua rau kev plaub ntug kub ntxhov nyob rau Amelikas tej zaum yuav raws tua pab tub rog Houthi no txuas ntxiv yuav kab kis los ntawm tuam ceeb Tehran teb chaws Iran uas yog lub hauv paus pab cuam khoom sib riam phom txhawb nqa rau cov tub rog tua rog yuav nyiaj nyob rau ntawm cov teb chaws sab hnub tuaj qaum teb ntawm no, tshwj xeeb yog xws li ntawm teb chaws Palestine pab tub rog Hamas thiab mus rau teb chaws Lebanon pab tub rog Hezbollah, tseem muaj cov tub rog Houthi nyob rau sab teb chaws Syria thiab mus rau ntawm teb chaws Yemen. Tej no yog ntaub ntawv tshaj tawm nyob rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tsab ntaub ntawv Washington Post tau nthuav hnub tim 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no tuaj pub rau ntiaj teb paub pom no ua ke. Yog li peb txhua leej txhua tus mas soj saib mloog tej xov xwm ntaub ntawv tshaj txuas ntxiv nyob rau hauv teb chaws Amelikas qhia tom ntej no tuaj seb tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas yuav los rau txim li cas caij tsuj teb chaws Yemen tom qab sab teb chaws no cov tub rog Houthi tau los tawm tsam tua nrog rau teb chaws Amelikas cov nkoj nyob rau nram hiav txwv dub hmo tsaus ntuj hnub tim 15 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob hmov tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Israel tsis txaus siab rau tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey vim sab teb chaws no lawv tau txhawb nqa nrog rau pab tub rog Hamas teb chaws Palestine leej kab txog rau kev sib tua tam sim no ntawm Israel thiab cov tub rog Hamas nyob rau hauv feem xyuam Gaza. Tsab ntaub ntawv Reuters tau tshaj tawm nyob rau hauv tuam ceeb Tel Aviv nthuav hnub tim 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no qhia tuaj hais tias nom tswv teb chaws Israel tsis txaus siab nrog rau nom tswv teb chaws Turkey yawg President Erdogan tom qab lub 10 hlis ntuj hnub tim 7 tau tshwm sim tsov rog sib tua nyob rau Israel thiab mus rau teb chaws Palestine cov tub rog Hamas hauv feem xyuam Gaza no mus. Nom tswv teb chaws Turkey yawg President Erdogan tau los tawm suab lus hais tias txwv tsis pub teb chaws Israel raws tua pab tub rog Hamas thiab tua tej pej xeem teb chaws Palestine nyob rau ntawm feem xyuam Gaza, khoom kom teb chaws Israel yuav tsum nres kev sib tua raws nyob rau hauv feem xyuam Gaza, yuav tsis xav kom muaj kev rau txim los ntawm tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey nyob rau yav tom ntej. Vim Turkey, Israel thiab mus rau teb chaws Iran, Syria, Lebanon thiab nrog rau ntawm teb chaws Egypt, Jordan, puav leej yog cov teb chaws loj nyob rau ntawm ntu ciam teb nruab nrab teb sab hnub tuaj qaum teb cov teb chaws no. Zaum no teb chaws Israel los mus tsim tsov rog sib tua nrog rau pab tub rog Hamas nyob rau ntawm feem xyuam Gaza. Lawv tsis yog tua nrog rau cov tub rog Hamas teb chaws Palestine xwb, lawv loj xo tua ib tog tuaj raug tej pej xeem teb chaws Palestine, pej xeem txawv teb chaws tuag coob kawg kiag li. Sab hnub poob yuav rau txim caij tsuj cov teb chaws nyob rau ntawm ntu ciam teb nruab nrab teb sab hnub tuaj yog cov teb chaws xws li luaj zus teb chaws Turkey huv tib si thiab. Ces tom qab ntawd teb chaws Israel raug txim los luaj zus, teb chaws Turkey puav leej tau raug txim los ntawm koj tsov rog sib tua Israel thiab tub rog Hamas ntawm teb chaws Palestine. Tus Prime Minister nyob rau hauv teb chaws Israel tseem tau los tshaj tawm hais tias paub ntsoov nom tswv teb chaws Turkey yog President Erdogan yeej txhawb nqa nrog rau teb chaws Palestine pab tub rog Hamas. Yog no tseem tau los tshaj tawm hais tias nom tswv teb chaws Turkey yog President Erdogan tseem txwv txiav tsis pub cov tub rog Israel raws tua pab tub rog Hamas ntawm no thiab yeej txiav txim ncaj qha hais tias teb chaws Turkey pom tau pab tub rog Hamas teb chaws Palestine yog ib pab neeg zoo, tsis yog cov neeg phem zoo npaum li ntawm tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel tshaj tawm rau thaum lub 10 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los ntawd uas yog lawv tau raug pab tub rog Hamas no xub tuaj tua li. Nyob rau hauv teb chaws Israel los tshaj tawm hais tias lawv yeej paub ntsoov teb chaws Turkey yeej txhawb nqa nrog rau teb chaws Palestine pab tub rog Hamas ntawm no lawm ntag, thiaj li txwv txiav tsis pub teb chaws Israel raws tua cov tub rog Hamas ntawm no raws txoj kev cog lus yav tag los tom qab vas thib 7 lub 10 hlis ntuj xyoo 2023, Israel tau raug teb chaws Palestine cov tub rog Hamas xub tuaj tua ua rau ntawm 1200 tus tub rog thiab pej xeem sab teb chaws no tau tuag tag nrho nyob rau tib tag kis nkaus. Qhov ntawd yog qhov hom phiaj ua rau tuam ceeb Tel Aviv Israel lawv cog lus yuav raws tua pab tub rog Hamas ntawm no kom tuag tus hnub nkaus los yeej tseem ua rau tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey tsis txaus siab, lawv tseem khoom txwv tsis pub teb chaws no raws tua cov tub rog Hamas kom tuag tus hnub nyob rau ntawm feem xyuam Gaza. Yog hais tias cov tub rog Hamas raws tua teb chaws Israel 1200 tus pej xeem thiab tub rog tuag nyob rau tib tag kis nkaus hnub vas thib 7 lub 10 hlis ntuj xyoo 2023 ntawd tsis yog txoj kev txhaum cai, ces zaum no tub rog Israel 360 phav tus tab tom puav tua nyob rau ntawm feem xyuam Gaza lawv loj xos tua ib tog tuaj, txawm yuav yog tub rog Hamas thiab pej xeem teb chaws Palestine tuag los qhov ntawd yuav tsum tsis tau raug kev txwv txiav los ntawm tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey, vim Turkey twb saib xyuas pab tub rog Hamas no tua 1200 tus pej xeem teb chaws Israel tuag hnub tim 7 lub 10 hlis ntuj xyoo 2023 ntawd hais tias tsis yog ib txoj kev txhaum, yog ib txoj kev uas yog raws kev cai lij choj nyob rau hauv sab teb chaws Palestine. Yog zaum no tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey tseem los txwv txiav tsis pub teb chaws Israel tua raws pab tub rog Hamas ntawm no kom tuag tus hnub nkaus, ces yog ib txoj kev tsis ncaj ncees rau tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel. Hnub tim 13 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los no, nom tswv teb chaws Turkey yog President Erdogan rov qab ceeb toom ib zaug ntxiv hnyav tuaj mus rau hauv tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel, ceeb toom hais tias tiag tiag mas nom tswv teb chaws Turkey yog President Erdogan yeej tsis xav kom kev phooj ywg kev lag luam nyob rau Israel thiab mus rau teb chaws Turkey tau txiav tus ncua kab ke los ntawm koj tsov rog sib tua Israel thiab tub rog Hamas teb chaws Palestine lub sij hawm tam sim no nyob rau feem xyuam Gaza li. Tiam sis tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel zoo tawm nkaus tus neeg dim hluas nyob rau cov teb chaws ntawm ntu nruab nrab teb ciam teb sab hnub tuaj kiag tshwj xeeb yog xws li ntawm teb chaws Jordan, Egypt, Turkey thiab mus rau teb chaws Syria, Iran los kuj yog qhuab ntuas txwv txiav tsis tau teb chaws Israel txoj kev raws tua pab tub rog Hamas thiab tej pej xeem teb chaws Palestine kom tuag tsis tu ncua nyob rau ntawm feem xyuam Gaza no hlo li. Txhua txhua hnub teb chaws Israel 360 phav tus tub rog yeej nyiag kev qe muag nti zoo tawm nkaus ntsej tsis hnov muag tsis pom. Txhob txwm siv lub sij hawm no zoo tawm nkaus dej loj zoo dov cav, saib xyuas lub hauv paus thiab hom phiaj tub rog Hamas xub tuaj tsim kev kub ntxhov tua nrog rau teb chaws Israel lawm ces muab tus lej 1200 tus pej xeem tau raug tub rog Hamas tua tuag hnub tim 7 lub 10 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los ntawd ua qhov pov thawj los mus tua raws cov tub rog Hamas thiab tua tej pej xeem teb chaws Palestine kom tuag coob tshaj plaws nyob rau ntawm feem xyuam Gaza. Teb chaws Turkey yeej paub ntsoov lub tswv yim ntawm tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel, yog lawv npau siav txog rau ntawm ntes nej ntawm lub xyoo dhau los mus tom qab xyoo 1967 muaj kev sib tua nyob rau Israel thiab mus rau teb chaws Palestine nrog rau ntawm teb chaws Lebanon. Sawv daws sib txeeb sib txha ntawm feem xyuam Gaza tom qab pab tub rog Hamas ntawm teb chaws Palestine ho txeeb tau kev muaj yeej ua rau teb chaws Israel swb rog nyob rau feem xyuam Gaza. Cov tub rog Hamas thiaj li khoo los mus txog ntua rau xyoo 2023 ntawm no. Ces lub sij hawm tam sim no tub rog Israel lawv txhob txwm siv caij nyoog no los mus raws tua cov tub rog Hamas thiab tua tej pej xeem teb chaws Palestine kom tuag tus hnub nkaus nyob rau ntawm feem xyuam Gaza. Tom ntej no lub hom phiaj ntawm tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel yog yuav tuaj khoo tswj hwm txoj kev noj nyob rau hauv feem xyuam Gaza, yuav rub Gaza los mus ua teb chaws Israel li ntiag tus raws li ntawm txoj kev soj ntsuam saib xyuas nyob rau hauv tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey lawv paub tau. Ntaub ntawv ntiaj teb tseem tau tshaj tawm txuas ntxiv qhia tuaj hais tias tsis yog teb chaws Turkey thiaj li khiav tawm tsis kam ua phooj ywg nrog rau teb chaws Israel zaum no kab ke los ntawm tsov rog Israel thiab tub rog Hamas teb chaws Palestine hauv feem xyuam Gaza xwb. Cov teb chaws nyob rau ntawm ntu ciam teb sab hnub tuaj qaum teb xws li yog Iran, Syria, Jordan, Egypt, teb chaws Lebanon, Palestine kiag los puav leej khiav tawm tsis kam ua phooj ywg nrog rau teb chaws Israel txawm tias kev lag luam los kuj yuav tsis muaj txiav tus nrog kab ke los ntawm koj tsov rog. coj sib tua xyoo 2023 kiag ntawm no tseem ceeb yog tub rog Hamas thiab tub rog Israel. Txuas mus ntxiv tseem muaj ntau sab teb chaws hnub poob tshwj xeeb yog ntawm NATO thiab EU, lawv yog cov teb chaws ib txwm yav tag los ua ntej rau thaum tsis tau tshwm sim tsov rog nyob rau Israel thiab tub rog Hamas ntawm teb chaws Palestine nyob rau hauv feem xyuam Gaza. Lawv yeej tseem yog phooj ywg zoo kawg kiag hais txog kev lag luam, kev txhawb nqa, kev noj nyob ntawm sab hnub poob tuaj mus rau hauv teb chaws Israel yeej ntau kawg kiag li. Tiam sis tom qab hnub tim 13 lub 10 hlis ntuj xyoo 2023 uas yog teb chaws Israel tau raug cov tub rog Hamas tub tua ua rau 1200 tus pej xeem tau tuag los mus, tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel npau siab, lawv raws tua loj xo ib tog tus tuaj los mus ua rau tej pej xeem tej nom tswv txawv teb chaws nyob rau feem xyuam Gaza luaj zus tau raug tua tuag huv tib si. Ces qhov ntawd ua rau sab hnub poob lawv paub tau hais tias tej zaum txoj kev phooj ywg kev lag luam nyob rau sab hnub poob tuaj mus rau hauv teb chaws Israel yuav tau raug nres thiab txiav tu ncua. Ntau tus nom tswv nyob rau cov teb chaws sab hnub poob tshaj tawm hais tias txawm kev pab cuam ntawm sab hnub poob tau koom haum ntiaj teb sawv daws ceeb toom kom yuav tsum pab cuam nqes tes tuaj mus txhawb nqa nyob rau txoj kev noj nyob cawm tej pej xeem 2,300,000 tawm tus tab tom raug daig los ntawm koj tsov rog sib tua Israel thiab teb chaws Palestine cov tub rog Hamas nyob nkaum rau feem xyuam Gaza los cov teb chaws sab hnub poob ntawm no yuav soj ntsuam saib xyuas dua kev pab cuam txhawb nqa tuaj mus rau hauv tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel. Yog tias tsim nyog pab cuam txhawb nqa rau teb chaws no ces mam li pab cuam txhawb nqa tuaj mus rau hauv teb chaws Israel. Yog tsis tsim nyog ces yuav tsum nres zuj zus kev pab cuam tuaj mus txhawb nqa rau tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel thiab tsam tom qab ntawd sab hnub poob yuav los mus lees lub txim lawv yog cov teb chaws xa khoom sib riam phom nyiaj txiag tuaj los txhawb nqa rau tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel thiaj li ua rau teb chaws no muaj tus twj tuag rog muaj ceem thiab tua tau tej pej xeem teb chaws Palestine thiab cov pej xeem txawv teb chaws tuag coob kawg kiag nyob rau koj tsov rog no hauv feem xyuam Gaza qab teb Israel thiab mus rau teb chaws Palestine. Tsis hais teb chaws twg Amelikas kiag los kuj yog twb muaj lus tawm suab los mus hais txog lawv yuav nres kev pab cuam zuj zus tuaj los txhawb nqa rau tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel vim Amelikas kiag twb qhuab ntuas tsis tau teb chaws Israel los nres kev tua cov pej xeem teb chaws Palestine nyob rau hauv feem xyuam Gaza yav qaum teb. Tseem ceeb yog Israel tab tom niaj hnub sib tua nrog rau teb chaws Palestine cov tub rog Hamas ntawm feem xyuam Gaza yav qaum teb lub tsev kho mob loj kawg kiag uas yog muaj lub npe Al-Shifa yog qhov chaw tseem ceeb tshaj plaws tab tom ntim tau tshaj li ntawm 7,000 mus txog rau 7,500 tus pej xeem Palestine tab tom raug sab mob nkeeg hnyav kawg kiag los ntawm kev sib tua Israel thiab cov tub rog Hamas tom qab 39 hnub kev sib tua nyob rau koj tsov rog no. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob hmov tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog kev plaub ntug kub ntxhov nyob rau teb chaws Amelikas Kaus Lim qaum teb thiab mus rau Kaus Lim qab teb Nyij Pooj. Ntaub ntawv tshaj tawm nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim qaum teb tau nthuav hnub tim 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no qhia tuaj hais tias nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim qaum teb nom tswv yog Kim Jong Un tsis txaus siab kiag nrog rau teb chaws Amelikas. Yav tag los teb chaws Amelikas tau muaj ob pab nom tswv tau tuaj mus hla rau hauv teb chaws Kaus Lim qab teb pab cuam kev noj nyob txhawb nqa sab teb chaws no txoj kev ruaj ntseg tiv thaiv yeeb ncuab tshwj xeeb yog tiv thaiv nrog rau teb chaws Kaus Lim qaum teb, ua rau nom tswv teb chaws Kaus Lim qaum teb yog Kim Jong Un tsis txaus siab kawg kiag li. Tam sim no teb chaws Kaus Lim qaum teb tab tom tshaj tawm hais tias lawv yuav muaj ntau tsav ntau yam kev phem los mus tsim plaub ntug kub ntxhov rau tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tom qab sab teb chaws no tau los rau tes txog ntawm rooj plaub ntug kub kis teb chaws Kaus Lim qaum teb mus rau Kaus Lim qab teb thiab Kaus Lim qaum teb mus rau teb chaws Nyij Pooj nyob rau rooj plaub ntug xyoo 2023 kiag ntawm no. Ntaub ntawv tshaj tawm txuas ntxiv qhia tuaj hais tias tam sim no teb chaws Amelikas tab tom qheb kev rau Kaus Lim qab teb thiab mus rau teb chaws Nyij Pooj tuaj los mus yuav tej khoom siv riam phom ntawm teb chaws Amelikas los mus teeb rau hauv ob teb chaws no thiab pab cuam ob teb chaws no pab cuam tiv thaiv tus ntsug laj kab ciam teb nra hiav txwv dub tshwj xeeb yog nyob rau ciam teb Kaus Lim qaum teb mus rau Kaus Lim qab teb thiab ntawm Kaus Lim qaum teb mus rau teb chaws Nyij Pooj. Yog hnub twg teb chaws Kaus Lim qaum teb tawm tsam tua teb chaws Kaus Lim qab teb thiab mus rau teb chaws Nyij Pooj, ces hnub ntawd tej khoom siv riam phom Amelikas lawv xa tuaj mus teeb tiv thaiv txoj kev noj nyob ruaj ntseg ntawm ciam teb ob lub teb chaws Nyij Pooj thiab Kaus Lim qab teb yuav tau siv los mus tawm tsam tua nrog rau teb chaws Kaus Lim qaum teb. Qhov ntawd yog qhov kev twv kawg kiag nrog rau teb chaws Kaus Lim qaum teb tshwj xeeb yog nom tswv teb chaws Kaus Lim qaum teb yog Kim Jong Un. Txoj kev coj nyob rau ntawm yog Kim Jong Un los lawm ntev li ntau lub xyoo nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim qaum teb yeej khav theeb kawg kiag hais txog teb chaws no yog sab teb chaws muaj foob pob nuclear nyob rau lub qab ntuj. Tiam sis lub ntiaj teb tsis tau mus lees paub txog tias Kaus Lim qaum teb yog sab teb chaws tsim nyog muaj foob pob nuclear nyob rau hauv teb chaws no. Pib kiag xyoo 2019 los mus txog ntua xyoo 2023 ntawm no, nom tswv teb chaws Kaus Lim qaum teb niaj hnub los mus tso cai cov tub rog Kaus Lim qaum teb lam tau lam tua tej mus txwv foob pob cuaj luaj loj ya hla teb chaws mus poob ua vij ua voog rau ntawm ciam teb hiav txwv uas yog feem xyuam los ntawm teb chaws Kaus Lim qab teb thiab mus rau teb chaws Nyij Pooj. Tej mus txwv foob pob ne tau poob tuaj txhaum cai rau feem xyuam hiav txwv uas yog teb chaws Nyij Pooj thiab Kaus Lim qab teb li ntiag tus. Ntau zaus ob sab teb chaws no los mus tawm suab lus txwv txiav hais txog rau ntawm teb chaws Kaus Lim qaum teb. Ces nyob rau Kaus Lim qaum teb yim hais yim ua loj yim hais yim tua ntau tuaj los mus lawm, thiab ua rau Nyij Pooj thiab Kaus Lim qab teb los mus koom tes nrog rau Amelikas sab laj txoj kev tiv thaiv txoj kev ruaj ntseg nram feem xyuam hiav txwv dub kom tsis tau raug teb chaws Kaus Lim qaum teb tua. Nyob rau yav tom ntej yim koom tes nrog rau teb chaws Amelikas yim loj ces ua rau teb chaws Kaus Lim qaum teb yim tawm tsam yim tsis kev kub ntxhov rau ob sab teb chaws Kaus Lim qab teb thiab mus rau teb chaws Nyij Pooj. Ntau zaus teb chaws Kaus Lim qaum teb twb tau ceeb toom hnyav tuaj mus rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas hais tias Amelikas yog sab teb chaws thib plaub los mus rau tes tsim kev plaub ntug kub ntxhov nrog rau teb chaws Amelikas thiab mus rau ntawm Kaus Lim qaum teb xwb. Tiag tiag teeb meem kub ntxhov nyob rau Kaus Lim qaum teb mus rau Kaus Lim qab teb thiab mus rau Kaus Lim qaum teb ntawm teb chaws Nyij Pooj yeej tsis kab kis txog rau ntawm teb chaws Amelikas li. Yog zaum no Amelikas tsis tsum kiag kev pab cuam txhawb nqa tuaj mus rau ob lub teb chaws Kaus Lim qab teb thiab mus rau teb chaws Nyij Pooj, ces ceeb toom rau kom teb chaws Amelikas paub txog hais tias teb chaws Kaus Lim qaum teb tab tom muaj yam mos txwv foob pob riam phom muaj peev xwm nqa tau foob pob nuclear tuaj mus tawg kiag nyob rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas. Yog li peb txhua leej txhua tus mas zoj saib mloog tej xov xwm plaub ntug kub ntxhov txuas ntxiv tom ntej no hais txog teeb meem nyob rau teb chaws Amelikas thiab Kaus Lim qaum teb, Kaus Lim qaum teb mus rau Nyij Pooj thiab Kaus Lim qaum teb mus rau Kaus Lim qab teb seb cov teeb meem kub ntxhov ntawm no los mus txog rau thaum kawg yuav tshwm sim tsov rog los yog tias yuav muaj kev sib tham haum xeeb kom muab tau teeb meem kub ntxhov ntawm plaub teb chaws no xaus tsis kab kis txog rau ib co tsov rog twg yuav tshwm sim tshiab rau yav tom ntej no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog kev plaub ntug kub ntxhov sib tua nyob rau Israel thiab mus rau teb chaws Palestine ntawm feem xyuam Gaza ua rau teeb meem txom nyem kawg kiag nrog rau cov pej xeem teb chaws Palestine, tshwj xeeb yog cov pej xeem me nyuam yaus nyob rau hauv feem xyuam Gaza yav qaum teb sij hawm caij nyoog tam sim no yam tias tsaus ntuj tshaj plaws li. Ntaub ntawv Rai News tau nthuav tawm nyob rau koom haum ntiaj teb tshaj hnub tim 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no qhia tuaj hais tias, saib xyuas los mus tam sim no nyob rau yav qaum teb ntawm feem xyuam Gaza yeej tseem tshuav li ntawm 200 mus txog ntawm 230 phav tus pej xeem teb chaws Palestine thiab muaj ntau tshaj ntawm 7000 mus txog rau 7500 tus pej xeem teb chaws Palestine tau raug sab mob nkees hnyav kawg kiag. Tiam sis tus lej 7500 tus pej xeem ntawm no ces muaj li ntawm 4000 tus pej xeem yeej tseem yog cov me nyuam yaus niaj xyoo li ntawm 7 mus txog rau ntawm 11 lub hlis nyob rau hauv teb chaws Palestine xwb. Lawv yog cov pej xeem me nyuam yaus tau raug sab mob nkees hnyav kawg kiag. Sij hawm tam sim no ces tej tshuaj kho mob nyob rau koom haum ntiaj teb thiab ntau sab teb chaws hnub poob pab cuam tuaj yeej tuaj tsis tau cuag ncua pab cawm nrog rau ntawm 4000 tawm tus pej xeem me nyuam yaus tab tom raug sab hnyav kawg kiag ntawm feem xyuam Gaza no. Tej pej xeem tab tom raug daig ntawm feem xyuam Gaza tshaj tawm qhia tuaj hais tias lub ntuj noj nyob rau hauv feem xyuam Gaza tam sim no ntsia saum yog ntuj ntsia hauv yog av, plaub ceg kaum ntuj ces qhov twg los ncho pa lug zoo tawm nkaus lub yias kib nqaij lawm xwb. Tsis paub lub neej noj nyob ntawm 200 mus txog rau 230 phav tus pej xeem teb chaws Palestine tab tom raug daig ntawm feem xyuam Gaza yav qaum teb, lawv yuav los tuag txaus ntshai npaum li cas nyob rau yav tom ntej no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, yav tag los tseem ceeb yog tom qab xyoo 2022 hnub tim 24 lub 2 hlis ntuj tshwm sim tsov rog sib tua nyob rau teb chaws Ukraine thiab mus rau ntawm teb chaws Lav Xias, ces muaj coob leej ntau tus peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nej tuaj saib mloog xov xwm qee leej qee tus tseem tau sau ntaub ntawv hais tias xav kom pom tsov rog ntiaj teb zaum peb tshwm sim seb nws yuav txaus ntshai npaum li cas thiaj yuav ua rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus tau kev khiav tawg teb chaws mus nyob rau cov teb chaws vam meej xws yog Amelikas, Fab Kis, Canada, Australia. Ces lub sij hawm tam sim no plaub ntug kub ntxhov ntiaj teb tshwm sim yuav tuaj los mus txog lawm tiag. Tam sim no tsov rog sib tua nyob rau Israel thiab mus rau teb chaws Palestine cov tub rog Hamas yog ib kob tsov rog haj yam phem thiab txaus ntshai tshaj dua tsov rog sib tua nyob rau ntawm teb chaws Ukraine thiab mus rau teb chaws Lav Xias ntau tshaj ntawm ib lub xyoo los mus. Muab saib txog tej duab tej clip video uas yog nyob rau hauv teb chaws Palestine thiab mus rau ntawm cov tub rog Hamas thiab koom haum ntiaj teb tej tub ntxhais soj ntsuam tshab fawb xov xwm muab tshaj tawm nthuav ua ntu zus qhia tuaj pom tau tej duab kev ploj tuag nyob rau cov me nyuam yaus thiab tej pej xeem poj niam nyob rau feem xyuam Gaza tshwj xeeb yog pej xeem teb chaws Palestine tuag yam tias txaus hlub tshaj plaws li. Thaum los mus pom txog tej duab tej kev tuag ntawm cov pej xeem teb chaws Palestine nyob rau feem xyuam Gaza, lawv muab sib tshooj sib tsub sib nias zoo tawm nkaus pab tsiaj mob aws tuag. Thaum los mus pom txog ntawm tej duab tej clip video no twb tsis hais leej twg, kuv tus kheej kiag los twb muab txoj kev ntxub ntxaug nrog rau cov tub rog Israel txoj kev tua phem nyob rau ntawm feem xyuam Gaza thiab. Raws li ntawm txoj kev lij choj hais txog ib kob tsov rog twg nyob rau lub qab ntuj ntawm no yuav tsum yog tua tuaj mus rau ntawm cov chaw muab tej tub rog, muab tej khaib tub rog thiab tseem ceeb yog muab cov khoom siv riam phom ntawm sab teb chaws yeeb ncuab xwb qhov ntawd thiaj raug kev rau cai nyob rau ntawm ib kob tsov rog twg hauv ntiaj teb. Tab sis zaum no teb chaws Israel lawv tus cwj pwm tua yog txhob txwm raws tua cov tub rog Hamas uas lub hauv paus. Qhov meej tseeb tshaj plaws yog lawv txhob txwm loj xos tua ib tog tuaj kom tej pej xeem teb chaws Palestine nyob rau ntawm feem xyuam Gaza tau tuag tag nrho los mus. Tom qab ntawd yuav coj txoj kev noj nyob ntawm teb chaws Israel tuaj khoom tswj hwm tag nrho lub nroog loj hais tias ntawm sab xeev Gaza qab teb Israel thiab mus rau teb chaws Palestine uas teb chaws Israel li ntiag tus tswj kav rau yav tom ntej. Kuv tsis paub peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus thaum nej tuaj mus caum saib txog rau koj tsov rog sib tua tshiab nyob rau Israel thiab mus rau teb chaws Palestine cov tub rog Hamas ntawm feem xyuam Gaza, nej lub zeem muag puas xav zoo li kuv thiab? Kuv tus kheej kiag tom qab hnub vas thib 7 lub 10 hlis ntuj xyoo 2023 tshwm sim tsov rog sib tua nyob rau Israel thiab mus rau teb chaws Palestine cov tub rog Hamas ntawm feem xyuam Gaza los mus, cov tub rog Hamas teb chaws Palestine xub tuaj tua teb chaws Israel ua rau 1200 tus pej xeem thiab tub rog Israel tau tuag tag nrho nyob rau tib tag kis nkaus. Thaum ntawd kuv paub tau hais tias tej zaum yuav tsum yog cov tub rog Hamas ntawm no yog pab neeg phem tuaj mus tua teb chaws Israel. Tiam sis 39 hnub kev sib tua nyob rau Israel thiab mus rau teb chaws Palestine cov tub rog Hamas los mus, ces muaj li ntau tshaj teb chaws nyob rau ntawm ciam teb tshaj hnub tuaj qaum teb kiag no los lawv yog cov phooj ywg zoo nrog rau teb chaws Israel ntes niaj ntau lub xyoo dhau los mus, lawv pib txav thiab khiav deb zuj zus ntawm tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel yuav tsis kam ua phooj ywg nrog rau teb chaws Israel. Nyob rau sab hnub poob kiag los twb muaj ntau tshaj teb chaws tau tawm sub lus yuav los mus txiav tus ncua kev lag luam kev phooj ywg nrog rau teb chaws Israel. Kab kiag los ntawm koj tsov rog sab teb chaws no tua raws cov tub rog Hamas thiab tua tej pej xeem teb chaws Palestine tuag coob tshaj plaws nyob rau hauv feem xyuam Gaza. Yog li tam sim no cov tub rog Hamas lawv yog lub hauv paus xub los mus tua rog nrog rau tub rog Israel rau hnub tim 7 lub 10 hlis ntuj xyoo 2023. Tiam sis qhov ntawd yog lub hom phiaj ua rau tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel txhob txwm siv lub caij nyoog no los mus tig rov tua pauj teb chaws Palestine cov tub rog Hamas thiab pauj tua tej pej xeem teb chaws Palestine yam tias phem tshaj plaws li. Yim caum saib txog tsov rog sib tua Israel thiab mus rau teb chaws Palestine cov tub rog Hamas ntawm feem xyuam Gaza, ces yim hlub tshua nrog rau cov pej xeem teb chaws Palestine niaj hnub raug tub rog Israel tua tuag tsis tu ncua nyob rau hauv feem xyuam Gaza. Muab piv txwv kiag yog yus yog ib tug pej xeem teb chaws Palestine nyob rau feem xyuam Gaza, yus tej niam tej txiv tej poj niam me nyuam tus txheeb tus ze tau raug cov tub rog Israel muab tua tuag tag nyob rau koj tsov rog no, tej zaum yus kiag los twb yuav los txaus siab kwv riam kwv phom nqa paib nqes nram kev tawm tsam sib tua nrog rau cov tub rog Israel thiab. Tos nyob rau hauv ntiaj teb no muaj tag nrho yog 195 lub teb chaws, tiam sis twb muaj 95 lub teb chaws lawv los mus txwv txiav tsis pub teb chaws Israel lawv raws tua tub rog Hamas nyob rau ntawm feem xyuam Gaza. Leej kab txog txoj kev yuav cawm tej pej xeem teb chaws Palestine khiav dim txoj kev tuag nyob rau ntawm feem xyuam Gaza. Qhov ntawd yuav yam dej num tsim nyog sawv daws yuav tsum los mus tawm tsam txwv txiav khoom tsis pub teb chaws Israel raws tua cov pej xeem teb chaws Palestine thiab pej xeem txawv teb chaws tuag coob tshaj li no lawm yav tom ntej. Leej kab txog tsov rog sib tua tsis tau nres ntawm Israel thiab mus rau cov tub rog Hamas nyob rau hauv feem xyuam Gaza qab teb Israel thiab mus rau teb chaws Palestine. Li cas los kav liam tsov rog ces yeej yog tsov rog lawm tiag. Nyob rau ntiaj teb no yog ib kob tsov rog twb tshwm sim ces yeej yuav muaj kev ploj kev tuag. Txawm koj thiab kuv peb yuav hlub tshua txog los ntawm tej kev ploj kev tuag cov pej xeem teb chaws Palestine nyob rau ntawm feem xyuam Gaza npaum twg los peb tsuas nthuav tawm los ntawm lub ncauj lo lus xwb. Yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg hloov pauv tau kev ploj kev tuag los ntawm ib kob tsov rog twg kom mus raws zoo li yus lub siab xav. Tsuas lam muab tshaj tawm li ntawd ua kom yus lub siab nyob tus hais txog kev hlub tshua tej pej xeem tab tom raug txom nyem yam tias phem tshaj plaws nyob rau kob tsov rog twg hauv ntiaj teb xwb. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Amelikas nthuav tawm pob nyiaj pab cuam txhawb nqa rau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine xyoo 2024 leej kab txog kev tua rog tiv thaiv teb chaws no nrog rau Lav Xias cov tub rog mus txog rau hnub txeeb tau kev muaj yeej nyob rau kob tsov rog no hauv teb chaws Ukraine tag lawm zuj zus. Ntaub ntawv Reuters News tau nthuav tawm nyob rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tau nthuav hnub tim 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no qhia tuaj hais tias ib lub xyoo ntau kev sib tua nyob rau teb chaws Lav Xias thiab Ukraine los mus, nyob rau hauv teb chaws Amelikas yog sab teb chaws sawv cev pab cuam nyiaj txiag khoom tsib riam phom ntau tshaj plaws tuaj los txhawb nqa rau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine, yeej ua rau teb chaws no muaj kev puas tsuaj thiab kev phom sij loj kawg kiag nrog rau ntawm tej khoom tsib riam phom nyob rau hauv teb chaws no thiab. Hla los txog rau xyoo 2023 ntawm no tseem ceeb yog tom qab no vas thib 7 lub 10 hlis ntuj tseem ho tshwm sim kob tsov rog tshiab nyob rau Israel thiab mus rau teb chaws Palestine cov tub rog Hamas ntawm feem xyuam Gaza los mus, ua rau tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas txoj kev npaj tej nyiaj txiag khoom tsib riam phom yuav mus xa txhawb nqa rau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine cia li tau raug xa tuaj mus pab cuam rau tuam ceeb Tel Aviv teb chaws Israel lawm, ua rau sab teb chaws Ukraine kuj yog tau raug teeb meem loj kawg kiag los ntawm tej nyiaj txiag khoom tsib riam phom uas yav tag los Amelikas tau cog lus yuav pab cuam txhawb nqa rau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine. Nom tswv teb chaws Amelikas yog President Joe Biden tau los mus tawm suab lus hnub tim 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no qhia hais tias, yav tag los thaum lub 10 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los no, nyob rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas ob pab pawg nom tswv coj qib siab twb tau los mus sab laj teb chaws Amelikas yuav siv pob nyiaj 106 tim nyiaj dollar los mus txhawb nqa rau ob kob tsov rog sib tua laws liag ntawm teb chaws Ukraine thiab nyob rau hauv teb chaws Israel. Tiam sis pob nyiaj uas yog 106 tim nyiaj dollar zaum no teb chaws Amelikas tshaj tawm ces cov nom tswv ob pab pawg coj ntawm tuam ceeb Washington twb sab laj tsis tiav li, ua rau ntawm cov nom tswv ob pab pawg coj yuav muaj feem tawm pab tawm pawg sib ntxub los mus txog ntua rau tam sim no. Lawv tsuas tshaj tawm txog rau pob nyiaj 14 tim nyiaj dollar uas yog pab cuam tuaj mus rau hauv teb chaws Israel xwb. Hais txog kev pab cuam nyiaj txiag nyob rau hauv tuam ceeb Washington tseem tau txhawb nqa rau teb chaws Ukraine tom qab lub 10 hlis ntuj no mus ces yeej tau nyob ntsiag to. Txhais tau tias Ukraine yeej txais tau kev pab cuam txhawb nqa los ntawm Amelikas tom qab lub 10 hlis ntuj los mas txog ntua rau lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no lawm. Tej no yog kev phom sij kawg kiag yuav ua rau tus ceeb Khiab teb chaws Ukraine muaj feem puas tsuaj loj nrog rau cov tub rog Lav Xias tua nyob xyoo 2024 yuav txog tom ntej no. Tej no yog ntaub ntawv tshaj tawm nyob rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tsab ntaub ntawv Reuters News tau nthuav tawm hnub tim 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no pub rau ntiaj teb paub pom no ua ke. Yog li peb txhua leej txhua tus mam soj saib mloog tej xov xwm ntaub ntawv tshaj txuas ntxiv tom ntej no tuaj seb tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas puab nyiaj 106 tim nyiaj dollar puas yuav sab laj tiav tag pab cuam txuas mus ntxiv tuaj mus txhawb nqa rau tuam ceeb Khiab teb chaws Ukraine kom teb chaws Ukraine thiaj yuav tua yeej tau teb chaws Lav Xias cov tub rog nyob rau kob tsov rog no hauv sab teb chaws Ukraine. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob hmov tshua, xov xwm txuas tau mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Fab Kis los tshaj tawm puav ntes nom tswv teb chaws Syria los kaw nyob lub txim qhov taub. Ntaub ntawv Reuters tau nthuav tawm nyob rau hauv tuam ceeb Paris teb chaws Fab Kis hnub tim 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no qhia tuaj hais tias nom tswv teb chaws Fab Kis yog President Emmanuel Macron tau los kos npe tsab ntaub ntawv hnub tim 15 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los ntawd ceeb toom kom tej teb chaws nyob rau sab hnub poob thiab sawv daws yuav tsum sib koom tes mus puav ntes nom tswv teb chaws Syria los kaw nyob lub txim tua neeg hauv ntiaj teb no. Lub koom haum SCM nyob rau hauv teb chaws Syria tshaj tawm ntaub ntawv foob tuaj mus rau hauv tuam ceeb Paris teb chaws Fab Kis, ceeb toom kom Fab Kis yuav tsum sawv cev ntawm lub koom haum ntawm no puav ntes tus nom tswv coj teb chaws Syria yawg Bashar al-Assad coj los nyob lub txim tuag. Vim lawv soj ntsuam tshab fawb tau yawg no thiab nws tus kwv tau siv cov tshuaj lom neeg tua 1000 tus pej xeem teb chaws Syria tuag rau thaum lub 8 hlis ntuj xyoo 2013 ntawd. Yog li hnub tim 15 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los no, nom tswv teb chaws Fab Kis yog President Emmanuel Macron thiaj los kos npe tsab ntaub ntawv kev cai lij choj ceeb toom tag nrho cov teb chaws hauv ntiaj teb sawv daws tsum sib koom tes puav ntes nom tswv teb chaws Syria yog President Bashar al-Assad coj los kaw nyob lub txim tuag raws ntawm koom haum SCM ntawd tau tshaj tawm tuaj mus rau hauv tuam ceeb Paris teb chaws Fab Kis. Nyob rau hauv Fab Kis tau los tshaj tawm tias tsis yog lub koom haum SCM nyob rau hauv teb chaws Syria tshaj tawm xwb, koom haum ntiaj teb kiag xyoo 2017 twb los soj ntsuam paub tau hais tias nyob rau ntawm yawg al-Assad twb los siv cov tshuaj lom neeg tua nyob rau hauv lub teb chaws no tseem ceeb yog rau thaum lub 4 hlis ntuj xyoo 2017 thiab. Qhov no yog teeb meem kub ntxhov lawv paub txog tias yuav tsum kab kis los ntawm 1000 tus pej xeem teb chaws Syria tau tuag thaum lub 8 hlis ntuj xyoo 2013 ntawd yog cov nom tswv coj ntawm teb chaws no lawv tau siv tej tshuaj los lom thiab ua rau 1000 tus pej xeem sab teb chaws no tau tuag yam tias txaus hlub kawg kiag. Tom qab hnub tim 15 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los no, nom tswv teb chaws Fab Kis yog President Emmanuel Macron los tshaj tawm kos npe tsab ntaub ntawv ceeb toom ntiaj teb sawv daws sib koom tes puav ntes nom tswv teb chaws Syria yog President Bashar al-Assad los kaw nyob lub txim raws li koom haum SCM lawv tau tshaj tawm. Nyob rau koom haum ntiaj teb no mas tshaj tawm tias zaum no yog thawj zaum Fab Kis yog sab teb chaws sawv cev los mus ua lub teb chaws ua tus qauv qhia rau ntiaj teb paub lawv yog sab teb chaws nyob txawv sab nraud tiam sis muaj feem no mus tsim tsab kev cia li choj ceeb toom ntiaj teb sawv daws puav ntes tus nom tswv coj teb chaws Syria yog President Bashar al-Assad los kaw nyob lub txim tuag raws li koom haum SCM tau tshaj tawm. Ntaub ntawv nthuav tawm tuaj tsis tau pom nyob rau hauv ntiaj teb no yuav muaj pes tsawg lub teb chaws los koom nrog rau tuam ceeb Paris teb chaws Fab Kis thiab sawv daws sib puav ntes nom tswv teb chaws Syria yog Bashar al-Assad coj los kaw nyob lub txim raws li ntawm txoj kev tshaj tawm hnub tim 15 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 nyob rau hauv teb chaws Fab Kis. Tiam sis yog hnub tim 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 no nyob rau cov teb chaws ntawm ntu nruab nrab teb sab hnub tuaj qaum teb. Yog li peb txhua leej txhua tus mas soj saib mloog kev plaub ntug kub ntxhov nyob rau teb chaws Syria thiab mus rau ntawm Fab Kis seb yuav muaj pes tsawg teb chaws kam los koom nrog rau Fab Kis thiab sawv daws sib puav ntes kom tau yawg nom tswv coj teb chaws Syria yawg President Bashar al-Assad coj los kaw nyob lub txim tua neeg raws li kev cai lij choj ntiaj teb. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, yog li tej kev plaub ntug kub ntxhov tshwm sim hauv ntiaj teb, kuv tsuas muab tshaj txhais raws li cov ntaub ntawv xov xwm nthuav tawm hnub tim 16 lub 11 hlis ntuj xyoo 2023 ntawd no tuaj pub rau peb txhua leej txhua tus tau paub tau pom tau hnov ua ke los mus xaus txog txij no xwb. Muaj ntu twg kuv tshaj tawm tau tsis meej txhais tau tsis txhua, nej txhua leej txhua tus tuaj saib mloog xov xwm ho nco qab ntsoov sau ntaub ntawv tuaj qhia rau kuv nyob rau hauv qab tsab xov xwm hnub no kom kuv paub txog kuv mam rau mus muab dua tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Ib zaug ntxiv thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej qee tau lub sij hawm caij nyoog tuaj los mus caum saib mloog tsab xov xwm ntawm no thaum pib los mus txog thaum xaus. Nco qab ntsoov koj yog tus thawj zaug nyob tuaj tshwm sim nrog rau tshooj huab cua no, ho los mus pab caum pab like pab share pab tiv tas txhawb dag txhawb zog nrog rau kuv thiab kom kuv muaj dag muaj zog rau mus tshawb txais txuas ntxiv tej xov xwm kub ntxhov ntiaj teb muab tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog laug caij laug nyoog. Cia siab tias nej txhua txhua tus sawv daws tsuas txais tau kev noj qab nyob zoo xwb. Peb txhua leej txhua tus mam rov sib cog lub caij nyoog los saib mloog xov xwm rau ib lub sij hawm tshiab sai li sai tau tom ntej. Muaj lus nqa tes ua nej tsaug ntau, peb sawv daws mam rov sib ntsib dua.